Дьоро күнүнэн күндү ыҥырыылаах ыалдьыттар, көрөөччүлэр! Саха тыллаах саха норуота бүүс-бүтүннүү барыгытын Ийэ тылбыт төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит! Оонньуу ыйбытыгар үктэнэн олороммут сиргэ отун хаанчыланар. Одун диэн чиҥ эйгэни айбыт күүс буолар. Ол иһин бу ыйга чиҥ эйгэни, эти-сиини буору куту бөҕөргөтүнэр үгэс баар. Маны таһынан олунньуну биһиги хомуһун ыйа диэн ааттыыбыт. Хомуһун диэн этэр тыл ис чиҥэ, иччитэ ис күүһэ. Бу ыйга тыл ис күүһүн туһанар анал күн баар эбит. Тыл күүһүн итэҕэйэр, хомуһуннаах хомус тыаһын алгыһы ылынар киһиэхэ алгыс күүһэ хайаан да тиийэр. Тэрээһиммит ситэри-хотору буоллун диэн сахалыы сиэринэн Хомуһуннаах хомуспут тыаһынан алгыстаннахпыт буоллун, түһүлгэҕэ ыҥырыаҕыҥ, алгыстаах айар куттаах, айылҕа этиитинэн өбүгэ үөрүйэҕин үйэтитэр киһибитин Лоҥхо Сыдьаайа Хатыыс кыыһын. Хатыыс кыыһыгар Сыдьаайаҕа махтаныахайын, күндү бар дьоммутугар. алгыстаах тылларбытын аныаҕын. Бу орто туруу бараан дойдуга толору дьоллоох, чиргэл тирэхтээх, самныбат саргылаах буолун. Туругура тупса туруҥ, силигилии ситэн иһин. Умнуман, саха сахатыттан саатыа суохтааҕын, саха сахатынан киэн туттуохтааҕын. Тыл хараҥа күүстэри үтэйэр, ыарыны эмтиир, домнуур кыахтаах, аптаах күүстээх. Бары болҕойон истиэҕиҥ, хоһоон, ортоку олук алгыһа, ааҕар сайдам норуот айымньытын дьиэтин исписэлииһэ, айар талааннаах суруйааччы эдэр ыччаппыт Альберт Шестаков. Албастаах сахха айқылы тардыһан алҕаатаҕым буоллун саҥа ыччаты. Субу кубулҕаттаах үйэҕэ уруйу тосхойон туойдаҕым буоллун оҕолоохтооругар. Түскэ сүбэлиибин, томторго соргулуубун. Нуучча ньургунун кытта туруулаһар доҕор буол. Саха талыытын кытта самнайдаһар атас буол. Үрдүк үөрэхтээҕи кытта өҥсөн үөскээ, бэрт мэйиилээҕи кытта тэҥнэһэн сэргэстэс. Албастаах санаалаах алыс хаайбатын, кубулҕаттаах толкуйдаах олус хотуппатын, омук одурууннааҕыттан охтон биэримэ татаар тыллаахха табаньаҥ сытыма, үрэх-үрэх баһын үмүрүтэ тардар үлүскэмнээх үктэн. Тайҕа-тайҕа баһын тайыммахтаан ааһар талааннаах сырыылан, элбэх-элбэх сири эргийэ сүүрэрэн сириилээх кэпсэтиилэн. Уобалас тухары ордук санатар улахан суолталан. Бары дьоҥҥор абаттанар күнүгэр баараҕай бааны буол, суон норуоккар солбонуйар күнүгэр суон дурда буол, хара норуоккар хаалар күнүгэр халыҥ хахха буол. Саха айыы саннаах санаатын астыннарар саргытын сылай, дьокуут омук сордоох олоҕун толкуйдаан дьолун туругур. Үс дойду өрөгөйүн түмэн өрөгөйүн үрдэт, абааһы санаалаахха түҥнэри өйдөөххө үөдэн сүрэхтээххэ хатан харахтан хабыраан майгылан сытыы кылыстыллан Бардамы бахтат, дохсуну тохтот, көлдьүнү күөй, арыы үрдүгэр аараҕа дагдагыма, үчүгэй үрдүгэр мөкүнү көбүтүмэ, кырдьык үрдүгэр сымыйаны ытыарыма. Төрөтөр оҕоҥ төлкөлөҥнүн, иитэр сүөһүн күрүөлэннин, аан алаһын алгыстаннын, айыҥат хаан аймаҕа айыы сириттэн арахсыаххар диэри абырыы сырыттыннара, күн айыы улууһа күн сириттэн күрэниэххэр диэри күрүө-хаһаа буоллуннар. Киэргэллээх аатын кэтит сибиир киэлэтин тухары кэпсээнтэн кэпсээҥҥэ киириэхтин, үрдүк үтүө аатын өһүккэ-омукка үргүлдьү сүүрэн өс хоһоонугар киириэхтин, үгүс үөрүүлээх күннэн, уһун уруйдаах олохтон, салпаат саргылаах саастан! Бииргэ үлэлиир коллегабытын айар куттаах сахалыы тыыны тылы-өһү иҥэринэ сылдьар Альберт Владимировиһы Бэйэтэ айан таһаарбыт сындыыс сүүрүк аттаах саха саарына Саргылаан бухатыыр олоҥхону кинигэ брошюра быһыытынан аҕыйах экземпляр күн сирин көрбүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхэйиҥ! Ол түгэни ааптар бэйэтэ кэпсээтин. Болҕойон истиэхэйиҥ. Мин былаана бэйэм кыра сылдьан тэттик кыракый сындыы сүүрүк аттаах саха саарына Саргылаан Бухатыыр диэн олоҥхо айан турардаахпын. Ол олоҥхом былаана бу дьон-сэргэ дьүүлүгэр кыракый да буоллар тэттик кинигэ гынан таһаардыбыт. Күн сиригэр күн сирин көрдө экспериментальный диэбит курдук. Күрэххэ бу кыра саастаах оҕолорго, детсад оҕолоругар, Тыл эттэххэ, начальнай кылаас алын сүһүөх оҕолоругар аналлаах олоҥхо. Вот. Ол иһин булаана бу Зинаида Петровна Лугинова диэн Уус Алдан Лөгөй нэһилиэгин түмсүтэ, мин руководителим буолар. Онно улаана кини бу күрэх тэрийээри оҕолорго ну бэйэтэ этэринэн маннык диир оҕоҕо сөптөөх олоҥхо суох олоҥхоттон бэйэтэ ис иһигэр дириҥник киирдэххинэ уустук уус уус тыллаах олох киһи өйүгэр хатанан киирбэт бу нууччалыы эттэххэ археологическай тыллар булаадьа ол иһин булаан оттон бу биһиги Мин эдэр ыччат аҕа саастаах да дьон ситэ өйдөөбөттөрө буолуо диэн онно бу бэйэм булан бу алын сүһүөх оҕолоругар бэйэм кыра оҕо оҕо көрүүтүнэн олоҥхо гынан 2004 сыллаахха 2004-5 сыллаахха суруйбут олоҥхом бу күн сирин дьэ көрүөн курдук көрүөх курдук онно улаана бу бу уруһуйдара улаана убайым Аянитов Иван уруһуйдара бэйэтэ авторскай уруһуй эмиэ Онно тугу үгүһү элбэҕи этиэххиний, онно Бу саха тылын күнүнэн итиитик истинник барыгытын эҕэрдэлиибин. Тыллаах эрэ буоллаҕына норуот тыыннаах хаалар, оннуттан бэйэм улаана хаһан айарынан дьарыктанабын, кыралаан хаһан айааччыбын. Оннуттан бу саха тылыгар эмиэ анаан суруйбут хоһоонноохпун. Ааҕан иһитиннэрэн саха саныыр санаата, самныбат сарсыҥҥыта, саха омук сайдыыта. Күндү таастааҕар күндү, алмаас таастааҕар сыаналаах, атыыламмат аналлаах саха тыла бырахсан. Ол эрэн куттал баар, суоһа бүппэт баттал, араас омук албаһа сула элиэтии көтөллөр. Сайдыы диибит эмиэ да самныы, алгыс диибит эмиэ да кырыс. Саха тыына тылыгар тылын күүһэ ыччакка сүтэн эрэр итэҕэлбит, ону тэҥэ кэскилбит. Тыла суох омук суох, итэҕэлэ суох иитии суох. Норуот күүһэ түмсүүгэ сайда тур саха тыла. Дириҥ ис хоһоонноох, уран уус тыллаах биһи бу эдэр ыччаттарбыт үүнэн-сайдан бэйэлэрин аартыктарын арынаннар айар куттаах дьон буолан иитиллэн Саха саргылааҕын аатырдан, кэҥэтэн, элбээтиннэрэн иһэллэрэ бу үөрүүлээх суол буолар. Үөрэн-көтөн тураммыт биһиги коллегабытын Альберты эйигин бу түгэҥҥэ эҕэрдэлээн тураммыт бэйэбит бу коллегалар ааттарыттан, бар дьоммут аатыттан истиҥ эҕэрдэбитин туттарыахпытын баҕарабыт. Эйиэхэ өссө даҕаны айар аартыгын арыллан, үрдүккэ дабайан, сахалыы тыыҥҥын бу кэнчээри ыччаттарбытыгар иитэн-үөрэтэн, өссө даҕаны элбэҕи үгүһү айа тураргар баҕарабыт. Олунньу 13 күнэ. Сахалартан бастакы лингвист саха суругун бичигин төрүттээччи, саха тылын сайдыытыгар сүдү кылааты киллэрбит Семен Андреевич Новгородов төрөөбүт күнүгэр түбэһиннэрэн сурук бичик күнүнэн бэлиэтэнэр. Бу дьаһал Саха Республикатын бастакы президена Михаил Ефимович Николаев ыйааҕынан 1996 сыллаахха олохтоммута. Бастаан 1917 сыллаахха, онтон 1922 сыллаахха бастааҥы сурук-бичик диэн буквара, онтон ааҕар кинигэтэ бэчээттэммиттэрэ. Оскуола ити кинигэлэринэн сахалыы үөрэнэн барбыттара. Советскай былаас сылларыгар саха норуотун иһиттэн тыл үөрэхтээхтэр үөскэтэлээн испиттэрэ. Олортон улахан үтүөлээхтэринэн Алексей Алексеевич Кулаковскай, Платон Алексеевич Ойуунускай, Анемподист Иванович Софронов уонна да атыттар буолаллар. Сэрии сылларын кэнниттэн саха тылын үөрэтии ордук кэҥээн барбыта. Кэлиҥҥи тоҕуһунус сылларга саха концепцията киириэҕиттэн саха тылын өбүгэ үөрэҕин үөрэх үөрэхтээһиҥҥэ күүскэ сытыытык киллэрбиттэрэ. Күндү доҕоттор, биһиги бу тэрээһиммит иннинэ күн бээһэ төлөпүөнүнэн бу нэһилиэк иһигэр сылдьан эрэн аҕыйах кадрдары уһуллубут. Ол боппуруостааһын буолла, биһиги дьоммут-сэргэбит төһө сахалыы тылы-өһү, өс хоһооннору билэллэр эбитий диэн бэрэбиэркэлээн көрдүбүт. Тургутуу аастылар. Эр киһи тыла Үтүө ат биир кымньыылаах. Үтүө киһи биир тыллаах. Үтүө тыл баайдааҕар Күндү. Кыыс оҕо ырыатыгар кыттыспыт. Уол оҕо хоһоонугар холбоспут. Тыл барда, бас барда. Бэлиэтээтэххэ, дьон дьоммут-сэргэбит, оттон билиилээхтэрин уонна оттон сахабыт өс хоһооннорун үчүгэйдик билэллэрэ интэ көстөр дии. Сөп. Оҕо тылланар тыла айылгытыттан атын буоллаҕына, дууһатыгар хаһан да төрөөбүт тыл курдук күүскэ дьайыа суоҕа. Хаһан да этигэр-хааныгар иҥэн киирэн, силигин ситэр гына дириҥ силис тардыы суоҕа диэн нуучча биллэр педагога Константин Дмитриевич Ушинскай суруйан турардаах. Мантан көстөрүнэн төрөөбүт төрүт тыл оҕону киһи гынан таһаарар улуу күүс эбит диэн биһиги өйдүүбүт. Билиҥҥи кэмҥэ ийэ тылбытынан кэпсэтэр тылбыт өспүт улам уларыйан, кэрэ сүмэтин, ырааһын уонна суолтатын сүтэрэн эрэрин биһиги күннээҕи олохпутугар көстөр. Билиҥҥи оҕо ыччат тоҕо нууччалыы тылга көстө? Оҕо кыра эрдэҕиттэн сахалыы тылы ылынардааҕар нууччалыы тылы ордук түргэнник ылынан саҥарар буолла. Бу туох сабыдыалай? Омук быһыытынан тылбыт симэлийэр кутталга киирдэ дуо? Билиҥҥи интернет, гаджеттар күүскэ олохсуйбут сабыдыаллара дуо? Дьэ бу боппуруостар биһигини барыбытын толкутар буолуохтаахтар. Бу тула аһаҕас кэпсэтиигэ киириэҕиҥ. Кэпсэтиибитигэр анаан үөрэх тэрилтэлэрин уонна култуура эйгэтиттэн библиотека үлэһиттэрин ыҥыран олоробут. Бүгүн, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэн олороллор. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, Хатырык нэһилиэгин ытык киһитэ, Кэскил оҕо сайдар киинин сэбиэдиссэйэ Екатерина Семеновна Заровняева. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, саха тылын литературатын учуутала Екатерина Спартаковна Петрова. Кэрэчээнэ оҕо сайдар киинин сахалыы тыыҥҥа иитэр-үөрэтэр опыттаах уһуйааччы Таисия Галиновна Дьяконова. Саха Республикатын культуратын туйгуна Мария Алексеевна Охлопкова аатынан Хатырыктааҕы модельнай библиотека сэбиэдиссэйэ Ульяна Николаевна Антонова. Максим Кирович Амосов аатынан Хатырык орто оскуолатын педагог-организатора, нэһилиэк депутата, эдэр ыччат, ыччат түмсүүтүн чилиэнэ Саина Трофимовна Ноговицына. Дьэрэ, күндү ыҥырыылаах ыалдьыттар, үтүө күнүнэн! Бүгүн биһиги дьэ бу туһааннаах ыйыллыбыт боппуруостарга аһаҕас кэпсэтиигэ киириэхэйин. Норуот олорбут олоҕун тыына дьылҕата тылыгар иҥэн сылдьар дииллэр. Оҕо төрүөҕүттэн ийэ тылын эйгэтигэр иитилиннэҕинэ, омук кутун-сүрүн, өр үйэлэргэ муспут муудараһын, этигэр-хааныгар иҥэринэр, төрөөбүт тылын, бэйэтин омугун харыстыыр киһи буолар. Хайа да омук төрөөбүт тылын билэр, таптыыр, сыаналыыр, кэнчээри ыччаттаах буоллаҕына, тыыннаах буолар. Салгыы сайдар уонна иитиигэ, үөрэххэ дьулуһар. Бастакы боппуруоспун Екатерина Семеновнаҕа туһаайыахпын баҕарабын. Ол курдук, оҕону оскуола иннинээҕи детсад эйгэтигэр иитиннэн өр сылларга үлэлээн кэллим. Оҕоҕо сахабыт тылын баайын иитии хайдах былааннаахтык үөрэтиллэрий? Уонна то салгыы иккис боппуруоһу мөргүччү кэпсэтэ киириэхэй. Манна биһи билэбит, эн оскуола иннинээҕи бу үөрэҕирии бу детсад кэмигэр бу национальнай концепция киириэҕиттэн эн бэйэҥ туһааннаах сыал-сорук туруоранаҥҥын сүрдээх үчүгэй бырайыактары олоххо киллэртээбитиҥ. Дьэ бу туһунан кылгастык сырдатыан этэ уонна бу бырайыак төһө туох ситиһиилэннэ уонна билиҥҥи кэмҥэ хайдах уларыйан-тэлэрийэн үлэлии олорор? 1991 сыллаахха Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Ефимович Николаев талыллыбыта президенинэн Кини бу талыллан баран саха оҕото сахалыы оскуолаҕа сахалыы ийэ тылын билэн иитиллэн, кини баай сүүмэҕин иҥэринэн улаатыахтаах диэн боппуруоһу туруорбута. Ити сылларга, тоҕуһун сылларга Егор Петрович Жирков ол саҕана Үөрэҕирии миниистирэ кини салалтатынан национальнай оскуолалар концепциялара оҥоһуллубута. Бу концепция олоххо киириитигэр республика үөрэҕириитин үлэһиттэрэ бары ылсан сүрдээх киэҥ хабааннаах үлэ ыытыллыбыта. Бу сүүрээҥҥэ биһиги эмиэ кыттыһан аан маҥнай бу республикаҕа саха оҕолорун именно саха оҕолорун нуучча улуу тылыгар уһуйан, оҕо кыра сааһыттан нууччалыы тылы сэргэ, сахалыы тылы сэргэ нуучча тылын билиэхтээх диэн. Итинник сыал-сорук туруорунан нуучча тылын үөрэтии саҕаламмыта. Бу манна оҕолор нуучча тылын билиилэригэр бэйэлэрин төрөөбүт тылларынан саҥараллара, өйдүүллэрэ сүрдээх улахан суолталаах этэ. Бу үлэлэр оттон былааннаахтык ыытыллыбыттара. Ол ол хаҕына национальнай оскуолалар институттарын иһинэн киирэн үлэлээбиппит биһиги. Уонна бу манна Казимира Михайловна Васильева бэйэтэ авторскай пособиета оҥоһуллан күн сирин көрбүтэ именно оҕону эти-хааны оҕо этин-хаанын эрчийиигэ сахалыы үҥкүү хамсаныылара диэн. Уоннаттан биһиги бу концепциянан сибээстээн биһиги детсаппытыгар 5 сыл тухары экспериментальнай үлэ ыытыллыбыта научнай институт иһинэн, национальнай оскуолалар институттарын иһинэн. Онно биһиги үлэлэһэммит түөрт пособиены таһаарбыппыт. Ити пособиелар билигин даҕаны республикаҕа үлэлии сылдьаллар. Уонна туох баар оттон оҕо сахалыы сайдан, сахалыы өйдөөх-санаалаах бэйэтин санаатын ирэ-хоро этэр гына уус-уран тылга үөрэтиигэ ситимнээх саҥатын сайыннарыыга сүрдээх улахан болҕомто ууруллан иитээччилэр бары өрө таһаарыылаахтык үлэлээбиттэрэ. Онтон билиҥҥи кэмҥэ оҕо именно сахалыы саҥарарыгар сүрдээх улахан проблемалар үөскээн эрэллэр дии саныыбыт. Биһиги бу эйгэҕэ үлэлии сылдьар дьоннор оскуолаҕа даҕаны, детсадка даҕаны оҕолор сахалыы тылы олох ситимнээн кыайан саҥарбат буолар проблемалара үөскээри гынна. Сахалыы хаҥаран иһэн нууччалыы хаҥараллар, нууччалыы хаҥаран иһэн сахалыы саҥараллар. Бу инникитин итиннэ биһиги болҕомто уурбатахпытына улахан проблема үөскүөх курдук. Оҕо нууччалыы да үчүгэйдик билбэт, сахалыы да үчүгэйдик билбэт. Онон бу бу хайысхаҕа инникитин төрөппүттэр эмиэ болҕомтолорун күүскэ ууруохтарын наада. Билигин эдэр төрөппүттэр оҕолорун кытта сахалыы кэпсэппэттэр, нууччалыы кэпсэтэллэр. Онон оҕо детсадка кэлэн баран даже билигин сорох оҕо оллор этиллэр я не понимаю хайдах саха оҕото буолан баран хатырык иһигэр олорор оҕо хайдах сахалыы өйдөөбөт буолуон сөбүй Ити эмиэ киһини долгутар, онон мин төрөппүттэргэ сүбэлээн этиэм этэ, инникитин оҕо төрөөбүт тылынан саҥарарыгар улахан болҕомтоҕутун ууруоххутун наада. Кини сахалыы чуолкай өйдүүр, саҥарар буоллаҕына, кини оскуолаҕа бардаҕына эмиэ үөрэнэригэр олус көмөлөөх буолуо этэ. Кыайан сахалыы саҥарбакка кини оскуолаҕа бардаҕына даҕаны, суруйарыгар даҕаны сүрдээҕин эрэйдэниэн сөп курдук проблемалар үөскээн эрэллэр. Итиннэ оттон биһиги туох үлэни ыытабыт диэтэххэ, биһи төрөппүттэри кытта үлэлэһэбит. Бу былырыын оттон ити пандемия туран билигин туох баар үлэ барыта Zoom нөҥүө ыытыллар. Ону кыһаллар төрөппүттэр үрдээн кыһаллаллар. Дьүбайыты киирэн кэпсэтэллэр, сүбэлэри ылаллар. Онон оттон инникитин төрөппүттэр бу төрөөбүт тылы өрө тутан дьиэ кэргэҥҥэ күүстээх үлэни ыытыахтарын баҕарабын. Сөп, махтаныаххайын. Оттон биһиги бу өйдөбүлбүтүнэн бу биһиги бэйэҕит бу оччотооҕу кэмтэн хаҕылаан күн бүгүҥҥэ дылы бу авторскай бырайыактаргыт, пособиеларгыт күн бүгүҥҥэ дылы үлэлии тураллар. Үлэлэнэ тураллар. Үлэлэнэ тураллар. Оттон бэйэбит эбиттэн төрөппүттэр буоларбыт быһыытынан биһиги бары билэ көрүстэ сылдьабыт, оҕолорбут сүрдээх үчүгэйдик бу биһиги бу оҕо сайдар кииннэригэр олус бэркэ иитиллэн үөрэнэ сылдьаллар, сахалыы тыыны тон сүрдээх үчүгэйдик иҥэрэн тоҥор, иҥэн тоҥон үөрэтэ сылдьаллар. Но махтаныахайын Екатерина Семеновна эйиэхэ, ото манна биһи бу кэпсэтии чэрчитинэн кыратык бэлиэтээһиннэри оҥорон иһэбит. Хөп. Ийэ тыла оҕоҕо айылҕа араас кистэлэҥин ханнык да үөрэхтээҕэр, үөрэхтээх киһитинээҕэр ордук толору быһаарар. Норуот тыла оҕо айар күүһүн уһугуннарар, онон тыынын уган, киһини кыылтан-сүөлтэн араарар. Киһи төрүөҕүттэн этигэр-хааныгар баары ордук чэпчэкитик, чиҥник иҥэринэр. Таисия Калиновна, дьэрэ, эйиэхэ болҕойуохайын, боппуруоста биэриэхэйин. Биһиги билэрбитинэн, биһи тон эн өр сылларга бу Кэрэчээнэ оҕо сайдар киитигэр билигин сүрдээх айымньылаахтык үлэлии-хамныы сылдьаҕын. Мин манна тохтуохпун баҕарабын биир боппуруоска. Биһи билэбит эн сүрдээх элбэх оҕону фольклор хайысхатыгар сүрдээх үчүгэй айымньылаах композициялары, көстүүлэри таһааран үгүс күрэхтэргэ кытыннараҕын. Билигин оҕо төһө түргэнник ылынарый уонна туох ньымалары туһанаҕытый? Били көрдүн даҕаны, ыллын даҕаны улахан киһи курдук ылан үөрэтэн кэспэт буоллаҕын дии. Оҕоҕо иһин биир туох эрэ ураты быһаарыылар, көрдөрүүлэр, дьайыылар наада буолаллара буолуо дии. Уонна иккис боппуруоһум, төрөппүт кыттыһыыта, үлэлэһиитэ хайдаҕый? Билиҥҥи кэмҥэ. Биһиги оттон бу Кэрэчээнэ оҕо саадын коллектива бары биир санааннан оттон бу төрөөбүт төрүт тылбыт оҕолор сүппэтин туһугар оттон бары кыахпытын ууран үлэлии сылдьабыт. Оттон биһи бу региональнай тосхол диэн программаҕа олоҕураммыт ол программа аҕа киирбит айымньыларынан биһиги оҕолорбутун фольклор курдук уустук көрүҥҥэ оҕолорбутун сыһыарабыт, иитэбит дии. Манна буоллаҕына биһиэттэн туох ханнык ньымалары дии. Биһиэттэн үөрэхтээһин бары ньыматын туһанабыт сөп. Эрдэттэн бэлэмнээһин үлэтэ, эрдэттэн оҕоҕо билиһиннэрии үлэтэ, ону тэҥэ көрдөрүү, туох буоларый аныгы үйэҕэ бу билигин туох хайдахпыт да дии материал да элбэх курдук ити видео туох видеолар да элбэхтэр курдук онно биһиги темабытын буламмыт оттон онно көрөммүт туһанабыт ону тэҥэ оттон бу культура үлэһиттэрин эмиэ ыҥыраммыт эмиэ биһиги үлэбитигэр эмиэ кыттыһыннарабыт дии Ол кутуттан оҕолорбут хас буолла биһиги бэйэбит дьиҥинэ биһиги урукку кэм дьоно буоламмыт улаханнык били фольклорга улаханнык биһини сыһыарбатах дьонноро этибит сир онно биһиги бэйэбит үөрэнэммитчи бэйэбит булан талан диэн маннык хасыһаммыт үөрэнэммитчэ оҕолорбутугар тириэрдэммит үөрэтэ сылдьабыт. Ол курдук хас да буолла бу дьарымнан дьарыгырда Прокопий Ильич Битээлэ олоҥхотуттан быһа тардыыны туруорабыт, онтон бу чабырҕахтары фольклор араас көрүҥүн барытын дьэ үөрэтэ сатыыбыт дии. Оҕо төһө түргэнник ылынарый ити үөрэтиини? Олоҥхону, чабырҕаҕы уонна да Оттон бу оҕо ыллын даҕаны олоҥхону үөрэтиэх диэтэххэ ыарахан уустук ыарахан наһаа наһаа ыарахан ыарахаттардаах сөп ону оттон биһи ол туох дьиэх курдук өйдөтөн кыраттан саҕалааммыт көрдөрөммүт бэйэбит кыратык ааҕан да көрдөммүт барытын хартыыналары көрдөрөн игиннэ уруһуйдан туох баар ньыманы барытын туһана сатааммыт дьиэ килэргин онно тэҥҥэ Оҕо өйдөөн хаалар туга ити хаамай сөбүлээн туттар ньымабыт ити ньыма таблица, ньыма техника нөҥүө оҕо көрөн тылын өһүн өйдөөн хаалар. Дьон ойу сүүстүрдэннэрэ буол биһиэхэ улаханнык көмөлөһөр диибит. Тирэх материал буолар биһиэхэ. Сөп, махтал. Ити мин өйдөөбүппүнэн, оччоҕуна урукку сылларга эһигини холобура фольклорга уһуйбатах эбит буоллахтарына, эһиги бэйэҕит эбии үөрэхтээһин курдук баран үөрэнэҥҥит игин эбиттэн кэлэн үөрэтэр буолаххыт дии. Бэйэбит хасыһаммыт, үөрэнэммит уонна курстарга иҥэртибит, иҥнэтибит уонна оттон онтон билии ылынаммыт дьэ тирэх оҥостоммут. Баҕалаах баҕалааттар диэбит курдук. Сөп, дьэ махтал буоллун. Аха, боппуруостарбар эппиэттээбиккэр барҕа махтал. Дьэрэ халкы барыахайын. Отон бу номнуо буттан сыллар усталарыгар киэҥ нэлэмэн Сахабыт сиригэр хас биирдии нэһилиэккэ ийэ тыл кэскилин саныыр, кини туһугар долгуйар дьон сэргэ киэҥник бэлиэтиирэ, бу инникини түстүүрэ үтүө үгэскэ кубулуйда. Ол чэрчитинэн орто үөрэх ситимэ тыл эйгэтин тэрийиигэ, сайыннарыыга сүрүн оруолу ылара саарбаҕа суоҕун бэлиэтиибит. Ол эрэн, билиҥҥи оҕо ыччат тоҕо нууччалыы тылга баран хаалла? Ити туох сабыдыалый? Яра ити вопроска илиэхэйим. Билиҥҥи ыччат холобура бу дьон ортотугар сыыс тыллар, жаргону тутталлара олус элбээтэ. Ону буолбат дуо дии? Аха. Холобура ылан көрүөххэйин, дьэ маннык үһү. Халява дииллэр, комп дииллэр, мобила дииллэр, жесткай диэн тыллар туттан наһаа элбэхтик тутталлар. Дьэ уонна да атын тыллар наһаа муода буоллулар. Бытта, оҕолорбут икки ардыларыгар төлөпүөн нөҥүө, WhatsApp нөҥүө бэйэбит да улахан дьон суруйсарбыт эмиэ оннук буолла. Маны эбии, аныгы смартфоннар, планшеттар, ноутбуктар, көмпүүтэрдэр нөҥүө суругунан кэпсэтэр араанай СМС-тар диэн, ММС-тар диэн интернет ситиминэн сибээһи кэпсэтэр программалар WhatsApp диэн, Skype диэн, социальнай кэпсэтэр сирдэр Контакт диэн, Twitter диэн, Instagram, Facebook, Google плюс уонна да атыттар кэпсэтиилэрин эбиэххэ сөп. Манна уонна оттон араастаан тылы кылгатан, уларытан, атын омук тылын дьэ биһи баһылыахпытын баһылааммыт, туттуохпутун туттан олоробут. Оттон оҕо оҕо ыччаттарбыт. Ол түмүгэр тылбытын сыһырда сыһырдабыт уонна сыһырдаммыт ол тылбыт тэнийэн элбээн бараары гынна. Мен оттон манна ити боппуруоһу итини этэн тураммын, бу Сайын Трофимовнаҕа боппуруос туруоруохпун баҕарабын. Отон биһи бу эн оскуола эдэр ыччатын кытары оскуола кэнниттэн, үөрэҕирии кэнниттэн бу араас тэрээһиннэри тэрийэр, көҕүлүүр киһи буолаҕын. Дьэ бу манна эн оҕолору кытта бииргэ сылдьаҥҥын оҕолору иһин биир кэтээн көрөр буолуохтааххын дии, тылларын-өстөрүн, ханна тутта-хапта сылдьалларын, ким төһө сахалыы тыыннааҕын. Ити кырдьык даҕаны чахчы бу араас бу төлөпүөннэрбит, интернеппит сабыдыала дуу или бу төрөппүт дьиэ иһэ кэргэн иһиттэн бу маннык тахсар дуу? Эн туох дии саныыгын? Чэ, сэбиттэ үтүөкүнүнэн мин буоллаҕына бэйэм саха тыл үөрэхтээх, тыл үөрэхтээх киһи буоларым быһыытынан куруук хайдах диэн этиэххэ сөбүй, кэтээн көрөбүн. Оскуола да иһигэр буоллун, общественнай да иһиттэргэ буоллун, оҕо хайдах саҥарарын, тутта-хапта сылдьарын кэтээн көрөбүн. Оттон тэрээһин, нууччалыы эттэххэ мероприятие бөҕөтө ыытабыт. Оскуола да иһинэн буоллун, улуус да таһымыгар, республика да таһымыгар элбэх мероприятиеларга сылдьабыт, кыттабыт, көрөбүн туораттан. Хомойуох иһин манна сахалыы тыллаах, сахалыы куттаах, үрдээх тэрээһиннэр олоҕо Бу кистэл буолбатах, бу баар, бу төрүөтэ тоххо сытарын диэн оттон элбэх мөккүөр-мөккүөр элбэх. Бу манна төрөппүт да иитии да буоллун, оҕо бэйэтиттэн да буоллун, манна элбэх туох баар. Киһи элбэх боппуруоска кэлэн инниэн сөп. Дьиэ кэргэн иһиттэн иитэн таһаарар диэн баһаамай мин тус бэйэм санаам инньэ диэн. Оҕо кыра эрдэҕиттэн бу дьиэ иһиттэн иитиллибэтэххэ. Бу дьиэ иһигэр төрөппүт тутта-хапта сылдьара, саҥарара-иҥэрэрэ бу оҕоҕо Хайдах чахай нууччалыы больше диэн да аха уоннатан оскуолаҕа да буоллун общественнай эргэ да буоллун бу буоллаҕына оҕо дьиэттэн таххан баран атын эйгэни атын салгыны атын тугу иҥэринэр бу олох атын диибин онтон дьиэ иһигэр диэн олох атын онтон куйаар ситимэ диэн куйаар ситимэ ити биһи олохпут сайдыыта буоллаҕай Олохпут сайдан иһэр, ону кытта оҕолорбут тэҥҥэ сайдаллар. Бэйэбит да сайдан иһэбит, көрөбүт, истэбит. Наһаа элбэх ой, наһаа элбэх информация, аха, наһаа элбэх аныгылыы приложениялар диэн буолаллар булаа дии. Сыһыарыылар, наһаа элбэх кэпсэтии, наһаа элбэх информация бу манна оҕо эмиэ буккуллар, наһаа буккуллар. Сөп. Биһи буоллаҕына оскуола иһигэр мероприятие ыытаары гыннаххына, мин буоллаҕына үксүн сахалыы ытаатым. Сахалыы саҥара, оҕолор кытта сахалыы кэпсэтэ, оҕолору больше сыанаҕа сахалыы саҥара үөрэним диир. Наһаа элбэх нууччалыыны кыбыталлар, наһаа элбэх нууччалыы, наһаа элбэх сыыс тыллаахтар. Ол иһин оҕолору сахалыы саҥарын, бэйэҕит төрөөбүт тылгытынан саҥаран ээ диэн куруук этэбин. Сөп. Оннуттан хомойуох иһин манна наһаа элбэх били олох сахалыы саҥардахха эмиэйдээбит оҕолор бааллар. Бааллар, биһиэхэ бааллар, кистэл буотах оскуола иһигэр бааллар. Баалыста биһиэхэ переводтугун да диир. Баат перевод нууччалыы даҕан даа диэн, биһи өйдөөбөппүт ээ диир оҕолор бааллар. Онтон улуус таһымыгар мероприятиеҕа таҕыстаххына, бу маннык үксүн тэрээһиннэр барыта нууччалыы бараллар. Ол аата туохтан диэн да, мин оҕолору кытта чэ уонча сыл үлэлээтим. Оҕолору чэ дьонун сыл аайы маннык туохтук саҥарар диэххэ үһү. Тараастаан аһаа сыыс тыллаах, үксүн нууччалыы тылга көспүт оҕо элбээн иһэр. Хомойуох иһин элбээн иһэр. Мин инньэ диэн бэлиэтии көрөбүн сыл аайы да элбиир диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Аһаа. Отону бу төрүөтэ мин саныахпар дьиэ кэргэн. Дьиэ кэргэттэн таххар, оҕону хайдах иитэн таһаараҕын, оҕону кытта хайдах дьиэ иһигэр кэпсэтэҕин-ипсэтэҕин, аһаа, бу тиийэн оҕо оскуолаҕа эмиэ оннук саҥарар-иҥэрэр. Ата мин бэйэм тус бэйэм эдэр төрөппүт да буоларым быһыытынан, эдэр үлэһит да быһыытынан инньэ диэн бэлиэтии көрөбүн. Сөп. Аны манна халкы ити итиннэ даҕатан биир боппуруос ыйытыахпын баҕарабын. Отон оскуолаҕа иһигэр маннык сүрдээх элбэх араас күннэр диэннэри аныыбыт дии. Араанай араас хабааннаах. Онтон биир күн уу сахалыы саҥарыахайын диэн күн баар да. Уу сахалыы саҥарыахайын диэн тылыттан биһиэхэ бу ыйбыт, бу нэдиэлэбит саха тылыгар ананар нэдиэлэ буола турар. Бу маны Екатерина Спартаковна Любовь Семеновна сүрдээх үчүгэй тэрээһиннэри ыыта сылдьаллар. Бүгүн эмиэ сүрдээх үчүгэй тэрээһин буола турар. Бааллар. Олох буолбатах. Холобура бу саха тылын күнүгэр, Байанай күнүгэр бу барыта сахалыы тыыннаах барар. Барыта сахалыы тыыннаах барар. Отон арай биир күнү хаатар толору күндэ буолбатар үөрэх чааһыгар Нөрүөн нөргүй диэнтэн саҕалаан, үтүө күнүнээн диэнтэн саҕалаан, үөрэх чааһа бүтүөр дылы уу сахалыы биир да нуучча тылын кыбыппакка боруобалаан аҥара көрдөххө хайдаҕый диэн. Үчүгэй бэйэ буоллаа дии. Оннугу киллэрэн көрүөххэ, боруобалаан көрүөххэйин. Боруобалаан Хайдах буолуой? Иһи туох дии саныыгытый? Холобура, детсадпыт да иһинэн буоллун, холобура бу библиотекаҕа да кэлээччилэр. Оннук хаҥарыахтара да биһи анаан бэйэбит көҕүлүүрүк буоллаа дьон саҥарар. Күн ананан турар. Итинник күн ананан турар быйылгы үөрэх дьылыгар үөрэх управлениетын начальнига Екатерина Владимировна эмиэ инник туһаайыыны биэрбитэ. Урукку сыллартан биһи Кэрэчээнэ детсадка үлэлиэхпититтэн ыла сэрэдэ саха күнэ диэн олох ананан күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри нэдиэлэҕэ биир күн олох сахалыы күн ыытыллар. Манна оҕолор сахалыы таҥнан бараннар дьэ туох баар саха норуотун культуратын туһунан тускулунан дьарыктаналлар. Ити традиция олоҕурбуттар да наһаа үчүгэй. Ини олох тутуһар. Детсадка баар, аһаа детсадка баарын билэбит де. Оскуола оҕолоругар эмиэ инник күн чэппиэр ахсын баар. Аһаа биһиэхэ оһуохай күнэ диэн баар этэ. Оҕолор чэппиэр аайы оһуохайдыыллар. Уонна хахалыы меттан хахалыы күн диэн баар. Олох буолбатах холобура. Сөп. Сен Трофимовнаҕа махтанабыт. Екатерина Спартаковна, дьэрэ эйиэхэ киириэхэйин. Эн Төрүт тылбыт симэлийэн сүтэн хаалбатыгар туруулаһан, бу кэнчээри ыччаттарбытын сахалыы өйгө-санааҕа иитииннээн, саха кутун-сүрүн иҥэринэ сылдьарыгар үлэлэһэр учуутал киһи буолаҕын. Бу бүгүҥҥү сайдыылаах күҥҥэ тыл, сурук-бичик инникилээх буоларын туһугар туруулаһыы кыһалҕата сытыытык турарын бэлиэтээн туран, цифровой эйгэҕэ сахалыы саҥа тосхоллору итиэннэ хайысхалары олоххо киллэрии ньымалара күүһүрдэ. Бу тула үөрэҕирии чааһыгар хайдах киирдэ уонна хайдах үлэлэр бара тураллар? Так, күндү доҕоттор барыгытыгар барыгытын тыл күнэ үүнэн иһэринэн эҕэрдэлиибин, оннуттан бүгүҥҥү кэпсэтиигэ кыттабын. Сөп. Билиҥҥи олохпут сайдыыта, онтон бу техническай өттүнэн ити саҥа куйаар ситиминэн сайдыытын бу олох ирдэбилэ буоллаҕа диэбит да дии. Ол, ол барыта бара турар. Онтон буоллаҕына биһиэхэ саха тылын учууталларыгар даҕатан эттэхпитинэ, бу пандемия кэмэ буолбутугар бары билэрбит курдук биһи ыраахтан дьиэбитигэр олорон үөрэннибит да дии. Онно биһиги оҕолорго хас биирдиилэригэр тиийэрбитигэр биһи манна биллэн туран бастаан ыарахаттары көрсүбүппүт. Тоҕо этэрбин буоллаҕына атын предмет учууталларыгар барыта бэлэм интернеккэ баар. Онтон сахаларга былаана ити бу аҕайах этэ, ол гынан баран бу тугунан көрдөөн киирэн барбыппыт. Со олох суох буолбатах эбит. Баар, онон буллаҕына туох. Онон буллаҕына биһиги ити араас программаларга эмиэ кыттыһан уонна республика учууталлара, саха учууталлара бука бары мустаммыт, улуус улууһунан үллэстэммит, хас биирдии грамматика салаатыгар барытыгар аһаҕас это маннык бэлэм уруоктары оҥорон таһаардыбыт. Сөп онно холобура Нам улууһуга биһи улууһун учууталларыгар биһиэхэ фонетика бэриллибитэ. Ол онон үлэлээтибит. Аны туран буоллаҕына ити YouTube каналга наһаа үчүгэй ити эбэм кэпсииригин диэн саха саха литературатын бастыҥ айымньылара голосовой өттүнэн барыта уһуллан бэриллибиттэрэ эмиэ биһиэхэ наһаа көмөлөөх буолла. Уопсайынан мин Лена Владимировна бу уопсай проблемаҕа ити холобура билигин сахалыы сатаан саҥарбат оҕолор наһаа улахан проблемалаах туохтан буолла диэн кэпсэтэ олоробут да онно кыратык кылгастык бэйэм санааларбын этэн кэбиһиэхпин баҕарабын. Бастатан туран буоллаҕына ити Мин билигин оскуолаҕа үлэлии сылдьарым быһыытынан, холобура, бу туох алтыс, сэттис, ахсыс, тохсус кылаастар ити интэн үөһэ кылаастар сахалыы саҥара соҕустар. Билигин саамай саамай улахан биһиги кыһалҕаны көрүстүбүт начаалынай ити алын сүһүөх оҕолоругар. Дьэ кинилэр кэллилэр, урукку оҕолорго олох урукку оҕолорго олох маарыннаабат. Бары нууччалыы саҥара сылдьаллар, бары нууччалыы ыйыталлар, мин бэйэм сиэммиттэн да көрөбүн. Онон буоллаҕына, биллэн турар, ити улахан туохтаах. Онон бу саамай бу туохпут буоллаҕына, то хатырык эрэ проблемата буолбатах буоллаҕа дии. Бу бүтүн республика проблемата. Онуоха буоллаҕына, оттон бастакы проблема биллэн турар сахалыы оскуолаҕа, сахалыы оскуоланы элбэтии буолар. Иккис проблема, иккис тугунан буллаҕына, мин саныахпар билигин саха тылын учебниктара барыта бу аҕыйах сыллааҕыта саҥа тахсан кэлбиттэр. Ону биһиги бэйэм коллегаларбын кытта кэпсэтэрбитинэн буоллаҕына, грамматикатын, саха тылын грамматиката олус ыарахан. Эһиги эмиэ бары миин кытта сөбүлэһэрбит буолуо. Ити грамматиканы өссө уустугурутан наһаа ыараханнык биэрбиттэр. Оччотугар буоллаҕына бу оҕо оҕо ыарырҕатан, онтон тэйэн көрөр. буолан сөп. Онтон төрөппүт эмиэ бу пандемия кэмигэр төрөппүттэр куорат төрөппүттэрэ миэхэ эрийэ-эрийэ дьиэҕэ үлэ оҥотторо сатыыллар саха тылыгар. Уонна буоллаҕына наар бүтэһигэр буоллаҕына ону быһааран биэрдэхпитинэ таах даҕаны оҕобун сахалыы оскуолаҕа биэрэммин наһаа да элбэх эрэйи көрдө ыарахан баҕайы диэн холобура этэллэр уонна бириэмэни даҕаны элбэх ылар. Холобура нуучча оскуолатын оҕото түөрт уруоктаах буоллаҕына биһи оҕобут биһиги оҕолорбут биэс уруоктаналлар тоҕо тоҕо буоллаҕа дии да аны дороголааны куорат оскуолалара сорох оскуолалар биэс күннээх үөрэхтээх буоллахтарына биһиги булар чааспыт саха тыла эбиллиитинэн национальнай оскуола буоларбыт быһыытынан субуотаҕа эмиэ кытта үөрэнэбит ол биллэн турар төрөппүттэр онтон эмиэ чаҕыйаллар. Онтон биһиэхэ буоллаҕына ити маарын эппиттэрин курдук ситимнээхтик саҥарыы саамай билигин муҥутаан турар. Ол иһин буоллаҕына уруоктарга ситимнээх саҥаны наһаа элбэҕи киллэрэн, наһаа грамматиканан хайаабакка киһи барыта тыл үөрэхтээҕэ да учуонайа да буолан тахсыбат буоллаҕа дии да сөпкө саҥарарга ол ол проблемата турар дии саныыбын. Иккиһинэн буоллаҕына биһиги оҕолорбут ити сыыһа саҥарал сыыһа саҥаралларыгар биллэн туран ити гаджеттар, ол эбэтэр ити билигин ити WhatsApp да буоллун, Instagram да буоллун, итиннэ суруйарга проблемаланар. Вот дьон оҕолор буо диэн барыта кылгатаан, туохтаан суруйаллар, ити буоллаҕына биһиэхэ эмиэ наһаа ыарахаттары туохтуур, онон буоллаҕына билигин хас биир, мин саныахпар, хас биирдии төрөппүт оҕото телефоннаах. Ол телефонугар оттон наһаа үчүгэйдик сахалыы шриби киллэрэри киллэри киллэрэри туруорсуохха наада диибин сөп. Ол ону саҥаран туохтуох хайыахха наада. Онон биллэн турар дьиҥинэн буоллаҕына өйдүөхтэрин наада. Билигин ити аны туран буоллаҕына нуучча тылларын учууталлара даҕаны биһиги оскуолабыт учууталлара даҕаны бэлиэтээн көрбүттэринэн оҕо оҕолор көрдөххө нууччалыы хаҥарар курдук гынан бараннар нуучча тылыгар тупсан кэлбэтэхтэр. Уруоктарга син биир ыарырҕаталлар кэлэр күннээҕи мээнэ туохтаабатталар эрэ хаҥараллар ол гынан баран уруокка ол аата буоллаҕына ити эмиэ олох сыыһалаах диэн бэйэтин тылын билбэт буоллаҕына киһи атын омук тылын атын культуратын кыайан сайдар кыаҕа суох диэн. Онон манна даҕатан эттэхпинэ, биһиги тас көрүммүтүнэн бары омукка барытыгар маарынныыбыт. Аха. Ханна мен бардаха кими Корея диэхтэрин сөп, Жапон диэхтэрин сөп, казах, киргиз да. Онтон биһиги омук быһыытынан уратыбыт биир эрэ, биир эрэ ити тылбыт. Онтон оҕолорун тылбыт симэлийдэҕинэ Норуот биллэн туран эстэн киирэн барыан сөп. Онон биһи тылбытынан эрэ, биһи тылбыт курдук тыл уонна ханна даҕаны суох. Ол эрэн барыта наһаа куһаҕан буолбатах. Биһиги ити дьиҥинэн биһиги сахабыт сирэ, биһиги политикабыт сахабыт тылын сайыннарыыга, сахабыт культуратын туохха норуокка таһаарыыга наһаа элбэх үлэни ыытар диибин. Оннук холобура наһаа тэрээһиннэр игин ола аҕыйахтар игин диэн тыл дьиҥинэн туга суох. Хатаан көрдөххө, элбэҕи сырыттахха, оннук тэрээһиннэр олох элбэхтэр дьиҥинэн. Аны туран буоллаҕына, туохха биһиги НВК-быт баар буолбат да дии. Онно эмиэ наһаа үчүгэй туохтары биэриилэри наһаа үчүгэй саҥа тык туохтары оҕолор ыыталлар. Барыта билиҥҥи оҕоҕо сөп түбэһэр. Онтон суохтаах. Онон мин уонна мин бэйэм били учуутал быһыытынан туохтуурбунан баҕар сыһарым буолуо. Ол гынан баран нууччаттан киирбит тыллары наһаа сахатытар эмиэ оччото суох курдук диэн бэйэм толкуйдуубун. Ол главное биһи бэйэбит сахабыт тылын туттуоххайын күннээҕи олохпутугар ол эрээри буоллаҕына наһаа барытын өйдөммөт гына бile айан тыллары таһаарар эмиэ уустуктардаах. Чэ итинник кылгастык бэйэм анаабар инник этэбин сөп. Сөп, Екатерина Спартаковна наһаа үчүгэйдик олох билиттэргэ ыла киһиэхэ тиийэр гына барытын ыстаан өйдөтөн биэрдэ дии. Отон бу манна бу бу кэпсэтиибитигэр бэлэмнэнээрибин үгүс элбэх литератураны аахтым, кинигэни аахтым, эрдэ да аахпытым, интернети хаастым, көрдүм-иһиттим уонна элбэх саха тылын үөрэтэр учуонайдар тылларын өстөрүн иһиттим, аахтым. Арай онно аахтахпына, дьэ бу нууччаттан киирбит тылларга диэн бу Спартакымда ровно бэлиэтээтэ дии, сахатытан бөрөбүттүү сатыыр наһаа элбээбит эбит. Инни диэн бэлиэтии көрдүм. Э? Наһаа элбээбит эбит уонна Оттон биһиги өрөспүүбүлүкэбит биир киэн туттар киһитэ Мандар Уус сүрдээх үчүгэй элбэх этиилэри тыл туһунан этитэлиир. Дьонно мин олох чопчу сөпсөһөбүн, баҕардас тыл эрэ буолбакка, биһиги саха норуота өбүгэ үөрэҕэ, өбүгэ тыла-өһө үйэ-саас тухары көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһиэхтээх. Өссө дириҥээн, дириҥэтэн үөрэтиллэн иһиэхтээх диэн этэрин мин олох сөпсөһөбүн диэххэ. Киһи сөпсөһөр инигит? Ити курдук ийэ тылбыт биһиги баайбыт буолар. Саха олорон ааспыт олоҕо, үлэтэ-хамнаһа, билиитэ-көрүүтэ, өйө-санаата, сиэрэ-майгыта, тугу оҥорбута-туппута барыта тылыгар. сөҥөн сылдьар. Төрөөбүт тыллаах киһи ийэ куттаах, бигэ силистээх, айар-тутар дьоҕурдаах. Бу айылҕа анаабыт эйгэтэ буолар. Ол иһин төрөөбүт тылы омук тыына дьылҕата диэн этэллэр. Онтон сахалыы тыллаах кинигэбитин аахтахпытына, дьэ манна баар бары баай тылбыт, уран хоһуйуубут, сиэрбит-туоммут, айылҕабыт, өбүгэбит үөрэҕэ. Эдэргэ дылы туох диэччилэрий? Кинигэ баар, бараммат баай дииллэр диэн өс хоһоонноохпут. Дьэ эрэ, биһиги олохтоох библиотекабыт Сэбиэдиссэйэ Ульяна Николаевна, дьэ эйиэхэ вопрос. Билигин оттон бары билэрбит курдук дьэ бу цифровой техника элбээн, бу интернет, бу куйаар ситиминэн дии, куйаар ситиминэн үгүс элбэх аха биһи хонуннары оннооҕор бэл кинигэни кытта ааҕар буолан турабыт дии, электроннай кинигэ диэн ааттааммыт. Аха. Онон оттон манна элбэх бу биһиги оттон НВК диэн саамай өрөспүүбүлүкэбит биир тыын бу хонуннарын истэр олорор эбит буоллахпытына дьэ би соторутааҕыта эмиэ бу ааспыт даҕаны сылларга бу да сылларга бу сүрдээх үчүгэй туох этиилэр бааллар этэ ону өйдөөн хаалбытым ону ханыахпын баҕарабын кылгастык Манна этэллэр, дьэ билигин өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн библиотекаҕа сылдьан кинигэни ааҕааччы олох аҕыйаата диэн. Бу былырыыҥҥы 2020 сыл түмүгэр истэн аһарбытым. Ол эрэн, атын өттүн ылан көрдөххө, бүтүн Россия үрдүнэн улахан кыайыылаах-хотуулаах үлэлээх-хамнастаах библиотека үлэтэ буолан турар. Оннук дуо, Ульяна Николаевна? Оннук. Россияҕа бастыҥ саамай ааҕааччылаах ааҕааччы регион Саха сирэ буолбута. Дети баати Саха сирэ именно вот он нууччалыы эттэххэ элбэх аха элбэх ааҕааччылаах ол эбэтэр сахалыы тыллаах кинигэни уонна то уопсайынан даҕаны араас литератураны элбэхтик ааҕаллара көстөр буоллаҕа дии. Дьэ биһиги нэһилиэккэ кинигэни нэһилиэк ааһа төһө ааҕарый, сахалыы кинигэни ааһа төһө уларсан ааҕалларый? Үтүө күнүнэн биһиэхэ оттон билигин бичик бичик билин айар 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 кинигэ издательствотын наһаа үчүгэй кинигэлэри таһаарар. Ол кинигэлэр биһиэхэ атыыга дьоҥҥо атыыга барбыттарын кэннэ биирдэ кэлэр. Хойутаан да буолар, ол да буолар биһиэхэ билигин урут советскай кэмнээҕэр ордук сахалыы кинигэни ааҕар буоллар диэн бэлиэтиибин. Только, конечно, биһиги билигин бэлиэтиирбинэн бу биһиги көлүөнэ дьон ааҕаллар. А так, оҕолор иһин, конечно, бу быйыл олох кырдьыбат буоллар, ити пандемиянан сыбиэстэн. А так син оҕолор олох кырдьаллар этэ. Ону чи уонна мин бэлиэтээн көрөрбүнэн, көрөрбүнэн, например, то кырдьаҕас өттүн ааҕар, конечно. А так сахалыы кинигэ билин эппитин курдук наһаа үчүгэй хаачыстыбалаах, үчүгэй баҕайы красочнай баҕайы наһаа үчүгэй кинигэлэргэ наһаа үчүгэй ис хоһоонноох. Уонна ааҕааччы уһуйар да дьон элбээбит курдук көрдөхпүнэ. Уонна кинигэ ахсаана да элбээбит курдук, ол иһин буолана билигин көрдөхпүнэ, уонна күн аайы биһиги биир статистиканы оҥорон дьабыт. Ону статистикабынан да көрдөхпүнэ билигин сахалыы кинигэни ордук ааҕаллар уонна оттон биһиги билигин ити күрүлгээн диир курдук чолбон сахалыы уонна журнал да элбээтилэр саха издательство таһаарар журналлара да элбээтэ үйэн диэн ону биһи барытын суруттара сахалыы тыллааҕы барытын суруттарабыт уонна сахалыы тыллааҕытын намнар быт даҕаны эмиэ обеспечигынан ыытаатыыллар аха Онтон ол оҕолорго кэллэхпинэ, конечно, сахалыы ааҕааччы оҕолор ааҕаллар, туох нууччалыынан ааҕаллар. А так үчүгэй добросовестный төрөппүттэр эмиэ бааллар. Ол төрөппүттэр начальный класс төрөппүттэрэ кэлэннэр оҕолорбут олох сахалыы наһаа мөлтөхтүк ааҕар, сахалыы кинигэни ылыа диэбит диэччи эмиэ. син баар олох уох буолбатахтар, оннук төрөппүттэр эмиэ бааллар. Онон оттон мин санаабар эмиэ ааҕарга төрөппүт все-таки төрөппүт диэн киһи оҕо төрөппүт сиэркилэтэ буолар. Төрөппүтэ хайдах ааҕар, хайдах даҕаны оннук билэр. Онон, например, бэйэм оҕолорбунан хайыыбын мин урут бэйэм эмиэ наһаа ааҕарбын. Оҕолорум иккиэн эмиэ кинигэни наһаа ааҕаллар. Начитанный кыра кыыс особо ааҕар этэ. Конечно, сахалыы ааҕар этэ диэн эппэппин. Нууччалыынан ааҕар этэ, конечно. Ону сахалыы кинигэни билигин олох кырдьык оҕолорго аахтарар ыарахан. А так наһаа үчүгэй кинигэлэр кэлэллэр билигин. Оформлениета детскай кинигэ киэнэ вообще наһаа үчүгэй сахалыы кинигэлэр. Онуттан а так биһи бу Кэскил детсадыбытыгар Аптаах купуйачаан диэн чөба программалаахпыт. Онно үс группаҕа уларсаммыт үстүү түөртүү кинигэни маннык круговой почта курдук биир нэдиэлэҕэ биир нэдиэлэҕэ биир ыалааҕар онтон иккис нэдиэлэҕэ иккис ыалааҕар ол курдук сыл аайы хас да сыл буолан уже ол тугу аптаах купуйачаан диэн проектын үлэлэппиппит. Уонна биһиэхэ оттон уйулҕан уйулҕа диэн үчүгэй баай литературнай эмиэ түмсүү баар. Оттон ол үчүгэй баайдык үлэлии сылдьыбыт пандемия кэмигэр туохтаатар гынан ти WhatsApp группанан эмиэ ол дьоннорбут хоһооннорун эмиэ үчүгэй баайдык бэчээттээн таһаараллар. Ол группабытыгар. Уонна кинигэчи диэн эмиэ үчүгэй баайы WhatsApp-ка группалаахпыт. Ону холбоһуохпутун сөп. Ону наһаа үчүгэй кэпсээннэри Кэпсээннэрэ маннык туохтаан качайдаан онно биһиги постоянно кэпсээннэрэ хайдыбыт. Онно бу манна эмиэ биһиэхэ бу Раиса Аркадьевна иин барбыт ол кинигэчэйгэ. Ол кинигэчэйгэ сүөбэх сахалыы кэпсээннэрин таһаарабыт онно холбоһуохпутун сөп, олорго киллэриэхпитин сөп баарабыт. А так оттон эмиэ разные тэрээһиннэр эмиэ ыытаһытыыбыт. Саха тылыгар постоянно туоһутар этибит, быйыл ити күрэхтэһии пандемия мэһэйдээн күрэхтэһии тэрилтэлэринэн постоянно күрэхтэһии ыытар быйыл дьол күрэхтэһии буолбата так диктант буолуохтаах. Онкайбыт 13 чыһылабыт суббота эбит, ону кэпсэтэн бараммыт бу 12-гэ духанна ыытыа этибит, диктант буолуохтаах Онно кэлэн кыттаарым уонна наһаа үчүгэй кинигэлэр кэлэллэр, журналлар, хаһыаттар, сахалыы журналларга, сахалыы хаһыаттарга барытыгар куттарабыт. Уонна урукку ыһыллар киэннэр эмиэ. А так буолана биһиги билин любой кинигэни биһи национальный библиотекаттан заказтаан билс. Ылыахпын уонна статьяны мин сканердаан сразу күнүнэн эмиэ өссө таһааран мин биэриэхпин сөп. Сөп болҕомтоҕо иһин махтал. Библиотекаҕа кэлин ааҕын сылдьын диэн ыҥырабын. Ульяна Николаевнаҕа махтал. Аха бу ити оруобуна этэргэ дылы боппуруос ыйытыахпын баҕаралларбытын уонна туох тэрээһиннэри ыытаҕытый диэн. Онуттан ити бэйэн ситэрэн-хоторон кэпсээтин. Отон өйдөөбүппүтүнэн эн бу үөрэҕирии тэрилтэлэрин кытта барыларын ситимнээхтик үлэлэһэн олороҕут. Биир ситимнээхтик. Сүрдээх үчүгэй проекттары олоххо киллэрэн оттон биһиги билэрбитинэн оҕолорбут сүрдээх үчүгэйдик ити проектарга кыттыһан оҕолор наһаа интэриэһиргииллэр, түбээбит да оҕолорбут инньэ кыттыһан турардаахтар дии. Ол иһин бу олус үчүгэй. Бу маннык проектар үксээн оҕоҕо элбэх элбэхтик киирэрэ буоллар диэн баҕалаахпыт. Уонна оттон бары биир түмсүүнэн, биир санааннан бу курдук ситимнээхтик үлэлээтэхпитинэ, биһиги сахабыт тылын баайын, бу өбүгэ үөрэҕин кыайа-хото кэнчээри ыччаттарбытыгар иитэ тарҕата сылдьахпыт буоллаҕа. Убастабыллаах ыалдьыттар, манан биһиги туруорбут сыаллаах боппуруостарбыттан толору эппиэттэрин ыллылар. Аһааттан дьоммут-сэргэбит сэҥээрэ иһиттэхтэрэ буолуо диэммит эрэнэбит. Уонна оттон бүгүн манна кыттыыны ылан олорор бу ыҥырыылаах ыалдьыттарбытыгар истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Ийэ тылбыт этэр имэҥин, хомуһун, хомуһунун күүһүн, дириҥ өйүн толору этэр туттар, өйдүүр туһугар уостубакка уҕараабакка, Дьон кэрэхсиир, киэн туттар, түмсэр, өрө күүрэр санаата кэлэр гына тэринэммит, биһи инникитин даҕаны саха тылын күнүн суругун-бичигин күнүн өссө тэрээһиннээхтик киэҥник тарҕата туруохайын, оҕолорбутугар, кэнчээри ыччаттарбытыгар иитиилээх, үөрдүүлээх буоллун диэммит. Уонна бу биһиги Төрөөбүт тыл сырдык кэскилин туһугар сыралаһан туран үлэлии сылдьар бу учууталларбытыгар, иитээччилэрбитигэр биһиги кэнчээри бу эдэр ыччаттары кытта алтыһан үлэлии-хамныы сылдьар нууччалыы эттэххэ организатордарбытыгар, биһиги бу библиотека, култуура үлэһиттэригэр ис сүрэхпититтэн барҕа махталбытын тиэрдэбит.